À mon ami fidèle, Jésus-Christ. Deuxième partie. Mon très cher et ami fidèle, Seigneur Jésus-Christ, qui est que l'humain pour que tu t'en préoccupes tant, si ce n'est par amour infini pour ta création, je te salue et te rends grâce, je te présente toute ma gratitude pour ton amour, pour ta bonté, pour ta fidélité, pour ta loyauté, je voudrais te connaître plus, pour t'aimer et te servir de toutes mes forces sans condition. Comment te connaître? Comment jouir de cet amour matérialisé par ce parfum éthéré qui me fait sentir ta présence et qui manifeste l'infinie bonté, grandeur, amour, justice et miséricorde que tu incarnes? Par ta loyauté et ton obéissance, tu as refusé toute gloire, toute louange que tu nous recommandes de la donner toute et complète à ton Père, notre Père qui par toi, nous couvre de tout son amour. Comment te connaître plus passionnément, moi qui ne suis qu'un indigne être humain? Mon plus grand désir c'est te connaître et entrer dans l'intimité du Père Céleste, ce qui est la chose la plus merveilleuse qui puisse arriver à un être humain sur terre. À cet effet, tu nous as donné la parole et la gloire qu'il t'a donnée afin que par votre esprit commun tu deviennes non seulement le chemin, la vérité et la vie, l'image visible du Dieu invisible, mais aussi par cet esprit, tu permets à tes brebis de ramener l'éternité dans le temps. Ami fidèle, te voir est mon désir le plus impérieux, je ne vis que pour cela, dès l'aurore mes yeux te cherchent, je me tiens dehors et regarde le soleil croyant te voir apparaître, et me dire enfin me voici. Me âme soupire à l'idée que tu es mon sauveur personnel, mon rédempteur et mon maître. Je me rappelle de ce jour lorsque tu m'as transporté dans ta demeure exotique colorée de fleurs à l'automne extrêmement belle, une allégorie du jardin rempli de fleurs dont l'harmonie des couleurs n'avait d'égal que la grandeur et le grand champ électromagnétique qui traverse ton cœur et qui donne la vie à toute chose. Ce jardin de fleurs luxurieuses, fastueuses et splendides reflétant un paysage floral qui ressortait la beauté de ce pré carré illuminé de trois couleurs principales, le bleu ciel, le jaune et le blanc. Ce jardin était entouré d'un relief vallonné protégé par ces montagnes dantesques dont la cime était couverte d'une épaisse couche de neige blanche qui semblait occulter la présence d'un royaume merveilleux qui descendra sûrement sur terre. Ce paysage éthéré faisait couler le magnétisme idiomatique du flux du fluide éthérique qui emmaillotait le chant cantique divin de ce canton où j'ai vu ta glorieuse face. C'était magnifique. Je donnerai tout pour que tu me ramènes visiter ce jardin sardanapalesque, cet endroit sublime, lumineux, glorieux d'une beauté incomparable, incommensurable et infiniment magnifiée. Ta face est infiniment lumineuse qu'un humain ne peut oser la regarder, cette face qui a été trahie, abîmée, ensanglantée par la méchanceté des humains, qui aujourd'hui manifeste ta grande gloire au pinacle des cieux. Seigneur Jésus-Christ, j'aimerais t'écouter et t'entendre me dire, ta prière est exaucée, je suis ta forteresse et ton bouclier, ne crains rien, rien ni personne ne peut te nuire. Toutes les nuits mon esprit te cherche dans l'espace sidéral pensant que tu viendras me rendre ministère, tu vas m'impartir pour me soutenir dans ce monde où tes amis mènent une vie calvariale à cause de cet amour infini. J'ai appris à te connaître à force d'espérer, tu es Dieu et tu fais tout en temps opportun, tu n'improvises rien car tu es au contrôle de tout. Toi tu es Dieu, souverain du decrétum absolutum, tu sais tout, tu peux tout et tu es partout, je dois te suivre par la foi et par l'amour qui nous unit, te connaître me donne l'opportunité et l'appétence d'écouter ta voix, de me familiariser avec cette voix que tu rends volontairement douce tel un souffle pour qu'elle soit audible par un être humain, mon ami, te revoir, t'écouter, te ressentir reste toujours ma quête quotidienne. Je te dis merci, et t'adorer est le minimum que de peut faire pour un cœur si élogieux. Merci beaucoup, mon ami fidèle. C'était un poème de votre serviteur Dr Eman David et à son ami fidèle, le Seigneur Jésus-Christ.